Kaga masha ni hku nna, Karai Kasang shi a lam hpe hpaw malan dan ai lam, tsawra ai shiga madat ai nu wa hpunau ni, langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai, jau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Kasa Petru a laika 1, daw kaba 4, daw kaji 10. Madu Karai Kasang shi a tsawra ai mungsung lam ni, anhte hpe hpaw malan dan ai lam ni, hpang law law nga ai hta, makau grup yin nna kamsham ai hpunau ni hku nna mung, shi a tsawra ai masin salum hpe anhte hpe hpaw malan dan ai lam galaw nga ai. Hebre laika, daw kaba 10, daw kaji 24, 25. Tsawra ai myit rawng wa na hte, kaja ai amu bungli byin wa na matu, shada da shingjawng hkat lu hkra, langai hte langai myit tau myit htan nga ga. Tinang a zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha, shada da hpe shadum jahprang ai lam grau galaw nga ga. Dai nhtoi du magam ra ai hpe nanhte chye myit dai majaw, shingrai shadum jahprang shara grau nna rai nga ai. Anhte shada da shadum jahprang n-gun jaw lam ni galaw lu hkra, Karai Kasang gaw anhte hkum shagu hpe chyeju atsam ni jaw ya nga ai. Dai chyeju atsam ni hpe sung lai nna, shada da tsawra daw jau hkat nga let, Karai Kasang a mungdan hta hkum tsup ai asak apra anhte lu la hkra shakut ra ga ai. Kasa Pawlu tsun ai, anhte gaw tinang a lam hkaw dan ga ai n re ai sha, Madu Hkristu Yesu a lam hpe mung, anhte nan Yesu a jaw e, nanhte a shangun ama ni rai nga ga ai hpe mung, hkaw dan nga ga ai. Nsin hta nhtoi htoi u ga, nga nna tsun ai. Karai Kasang gaw Hkristu a myi man kaw nna, Karai Kasang a hpung shingkang a chye chyang ai nhtoi hpe shapraw ya lu u ga she, anhte a karaw lawan e jahtoi ya ma ni ai. Rai timung, dai jahtum jalai re ai n-gun atsam gaw, anhte kaw na n re ai sha, ndai sutgan gaw ga dibu hta sha anhte rawng da ga ai. Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju atsam ni gaw, anhte tinang a lam hkaw dan nga na matu n rai, Madu Yesu Hkristu a lam hpe hkaw dan na matu she re, ngu nna kasa Pawlu shadum ai. Karai Kasang anhte hpe ap jaw ya ai chyeju atsam ni gaw, anhte n sadi la yang, aloi sha bai shamat kau lu mai ai, ngu ai lam hpe shadum na matu, ndai chyeju ni gaw ga dibu hta anhte rawng da ga ai, ngu nna kasa Pawlu tsun ai rai nga ai. Shi Madu a tsawra ai lam hte n-gun atsam hpe hpaw malan dan na matu, n-gun kya ai anhte hpe shi sung lang ai. Anhte a grup yin hta shanu nga ai anhte a hpunau ni gaw hkum tsup ni n rai, gawn kya ai ni re, ngu ai hpe Madu Karai Kasang chye nga ai. Hkum tsup ai, chyoi pra ai, san seng ai masha ni hpe sha, Karai Kasang shi a tsawra ai myit madun ai chyeju jaw ai rai yang, anhte a matu myit mada shara n-gun lu hpa n tai lu na re, n ging dang ai hpani hpe Karai Kasang shi a shaman chyeju ni matut nna jaw ya nga ai, ngu ai lam ni hpe mu mada ai majaw she, anhte a matu myit mada shara n-gun lu hpa tai nga ai rai nga ai. Anhte a hpunau ni hta Madu Karai Kasang madung shalen ya nga ai shi a masin salum gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe tut e tsawra nga ai, anhte a N hkum n tsup ai, gawn kya ai lam ni a majaw, shi galoi mung myit daw mat na n rai, ngu ai lam rai nga ai. Shada da sharawt madat yu nna, myit n-gun lu la nga ga, n hkum n tsup ai, gawn kya ai hpunau ni hta Karai Kasang madung shalen ya nga ai, shi a matsan dum lama ai lam hpe mu mada nna, n-gun tai nga ga, hkum tsup chyoi pra ai majaw, Karai Kasang a chyeju lu la nga ai, ngu ai masa n re ai sha, ra rawng gawn kya ai ni hpe Karai Kasang tsawra myit madung nga ai, ngu ai lam hpe madaw, masha ni yu mu la lu hkra galaw ga. Karai Kasang a tsawra chye dik ai shi a masin salum hpe ga dibu hte bung ai, hteng ga loi ai, anhte a masin salum ni hta bang da ya nga ai, ngu ai lam hpe myit dum nga let, shada da wenyi myit n-gun sharawt ya hkat nga ga. Tsawra ai myit rawng wa na hte, kaja ai amu bungli byin wa na matu, shada da n-gun atsam tai lu na lam hpe myit shapraw la nna, langai hte langai lachyen ginhka hkat ai lam n galaw ai sha, shada da shadum jahprang ai lam grau galaw nga ga. Lawu na lam ni hpe myit sumyu akyu hpyi mai ai langai, kaga masha ni hku nna, shi madu a tsawra ai masin salum hpe hpaw malan dan na, Karai Kasang ra sharawng nga ai, ngu ai lam hpe sumru yu mai ai. Lahkawng, kaga masha ni hta Karai Kasang a tsawra ai salum hpe mu mada wa lu hkra, karum ya rit, ngu nna Chyoi pra ai Wenyi kaw kyu hpyi mai ai. Masum, Madu Karai Kasang a tsawra ai lam hpe madung shalen lam shabring na matu, dai ni galaw lu ma ai lam hpe myit sumyu mai ai, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.